Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang, kachingthur asai klembom Sengbeng Sar. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang, kachingthur asai klembom Sengbeng Samong. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang, kachingthur asai dengbom Sengbeng arong. Diphu tangsi Avinash Teron, alangliphan akhiru pilo. Alangli ke Kaipholangso, ha, kone waterfalls jongsi langdamlo ponte alangli rong lo. Okay, Kakojan arongsopi pen, dak pen arong pensi alang ke lun lahai pensi alang penang an anong kechethang dolo. Zubeen Garg alun ta alangli kelun do. Zubeen Garg, ha? King Zubeen Garg pu. Penang an Jorhat, Golaghat, Bokakhat along ke chethangpik alang aphan, Kaziranga apar along ke. Laso alun pen penang an Assamese atum ta aning kehang aning kedok dolo, Teron sangho aphan. King, King, King Zubeen Garg hoi, King, King, King Zubeen, hey, hey, hey. King, King, King Zubeen Garg hoi, King, King, King Zubeen, hey, hey, hey. অসমে জুবিন, জুবিনে অসম, জুবিন কোন সুধিব নাই। Lapen puthot pini arni sitame alangliphan neli tame chetong longlo, lapen vanglo, neli along sitame chingki chethan longlo, nangli lun dunlo. Do-an sitame neli thek-an pen nangcherap dunpo pu non sitame ako CEM sir aphan panongsi, alangliphan amen pen laso lun dun, alangli tok pen pini arni ke nang release pitha pu neli along vang sitame pini release lo. Lalo lapen alangli future aphan ansose ahirjume arnam along along padonang, ai dingpik ang tame, lahai ansose lun pen tame alang paphrang pon thekji aphan. Alangli ke nangliphan ning nangchethepik pensi, jale punon sitame non nangli rebeng pensi non ka kimi alun sitame alang kasonse pen pangpulo. An kedamtang anta nangli alangliphan rap unbom alamthe sitame alangliphan ningje le he, si kevangjilang nangli alangliphan kopine laso aphuthak kangthu ponji aphan lapuson kachesik ven mate abidi kipi pon lapuson nangli chesik do. Thek-an pen ke neli bor-ipo, jate je alangli lun kabonda pen chenglok lun kelun ana jongsi alangliphan kepaphrang pon thekji putangte neli tame alangliphan choningrilo, neli tame an pen nang bor-i dunpo, alangliphan sitame. Kaita neli arjap dunlo. Lapen alangli ke specially Duarbagori a-oso lo apot. Alangli Teron sangho ke, Avinash ke. Apot neli kaita bor-i dunpo. La nangli homosti pen ke, jasemet alangli lapuson alun se pon keklang pen. Nangli sitame lapuson kachihok, lapuson ning arong, lapuson. Oh, ahok, ning arong dolo. Singer ke Duarbagori pen ta dopik, sitame netum ke kapaphi hup a constituency lo. Longing kora ye. Throk angbong ke last constituency lo, amatsi penang an itum a talent kethek atum dak chepaklang dun longji a platform longle. Sitame lason lun kelun asi ke jume jume sen atum do-olang. Duarbagori along do penang an ason arnam kipi adan kipi do. Laso apotsi la itum rokrak ta Duarbagori pen lo ken. Oh, rokrak la ini singer lo, alang ta Mongol Sing Singnar pulo. Alang ti la ta arnam si danpi lahai atum aphan. Lasi non la Avinash tame ason lo. Lapen Probikha Tokbi do, Kachei Teronpi do, singer atum angbong pen penang an keklang do, lapen Omphu Tokbipi ta do. Alangli sitame jumesen ase, jumesen do sitame hapu Kohora Kaziranga along si latum ke Assamese alun pen chenglok kodaksi lun dunpo, amatsi punat abang platform abang longledet piti. Sitame non abang ke Avinash sitame lason apor along apot ning arong lo, dekha ta alang along cherap dunpo lake. Neli amen ke Avinash Teron. Neli kedo ke Kakojan Kaipholangso, Singnot Lekthe arong. Neli hadak si do. Pini ladak Diphu kevang alamthe abang ke lalo. CEM alun, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan neli ning kangsam pen isi lun esang toksi neli pini ladak EM akehai Richard Tokbi along nang release lo. Lasi neli election aphrangsi neli labangso lun abang ingpuponji pusi mathalo, sitame neli sapo okreng no dokok ma un-edetlo. Lapen aphi nini nithom election nanglepo dokdok along pini release po pulo sitame aphi la official akam abangke longlelo pu amatsi ingtonkoklo he. Lasi la election det aphi si non nangpu ronglo pini si. Labangso alun nangli mena si ke ketok lapu ma, mate kaprek si kaprek tok? Neli ke, neli mena si ketoklo, lapen lun kesonse la non kelun tang an sitame neli mena si ketok saidela. Bangso along laso alun amen lapen ke hala ladak music ahin komatsi nangliphan nangpi mate nangli mena kachek? Oh, music abangke emena pu ateng le he. La Christian alongsi neli selam dam. Christian Teron alongsi. Ma aihak mane neli methang si hadak dam pen lason selam damlo. Bangso alun nangli kopi kamatha lapen kopi aning kangsam kedo si la Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kapanong pen ke sonse? Oh, isi ning kangsam do, alangli pen ne chetong ta chetong longle pen lang. Kisuman atum matha tahai mene, alangliphan kerap thedung dosi lapuson alun toklo ba selamlo pu tahai mene, sitame alangli pen chetong longle pen lang neli. Sitame isi ning kangsam abang lalo, kedamtang kadokave atum ta chini, kedamtang a-CEM atum, kedamtang MP, lapen kaprek kaprek atum ason anke sose alangli keklem pon, kemesi ketheklong, kadokave atum ta chini. Laso pen apotsi neli tame alangliphan ning kangsam pen labangso alun selamlo.